Thihnak ihsin a thosalmi kan Bawipa Jesuh Khrih ih hnangam daihnak thawm sunlawinak cu Thuthang ṭha rak ngaitu duhdawtmi u le nau nan zate parah famkim tein a thar in thleng hram seh. Tuihsun ni tiang Thuthang ṭha hlawm aw tlang thei ding ih nunnak in petu, damnak le tikcu caan ṭha in pe hrihtu kan Bawipa hnenah lungawi thu simin a hmin thianghlim kan thangṭhat tlang pei. RVA Falam Service. April ni 22, tlawngkai ni thum sun ih Thuthang ṭha siar dingmi cu Johan bung 6 cang 35 in 40 tiang a si. 35nak ka siar ding ih cumi sungin thlarau thazaang kan la tlang cio pei uh. Jesuh in an hnenah cun, "Keimah hi nunnak sang ka si. Ka hnen ih a rami cu a ril a rawng dah lo ding. Keimah i zumtu cu a ti a hal dah lo ding." Himi Bawipa Jesuh ih ṭongkam tawite sungah hin a thupi zetmi thu pathum kan ruat tlang ding. A pakhatnak cu nunnak sang ka si, a ti. A pahnihnak ah ka hnen ih a rami, a ti. A pathumnak cu keimah i zumtu, a ti. Cumi hi a pathum rori in kan co thluh a ṭul, kan nei thluh a ṭul. Kan kiangkap ah zirawk dan dang, pom dan dang tampi a rak um ih, cumi lakah a thupi bik ih an zirawk ṭheumi le an kutkaih bik cu Jesuh Khrih zumtu ti hi si. A pakhatnak ah cun a hmaan ko ih, i zumtu cu a ti. Jesuh Khrih kan zumh ding cu a thupi bik kan thlarau nunnak hrangah Jesuh Khrih zumh hi kan ṭul zetmi a pakhatnak si. Jesuh Khrih zum kan ti tikah tampi a um. Pathian ih thlahmi, Pathian ih Fapa a sinak thu siseh, a thihnak le a thawhsalnak thu khal siseh, keimah i rundamtu a si, keimah i sersiamtu a si, ni netabik ni ah lei le van thuṭhentu dingin a ra lai ding, amah a zumtu cu amah vekin kan thosal ding ih kumkhua nunnuamnak in petu ding a si timi pawl kha Jesuh Khrih zum ah a tel thluh. Cumi hmuahhmuah khal kan zum thluh dingmi khi rak si. Curuangah Jesuh Khrih zum timi cu kan hrangah nambat pakhatnak ih a thupi bik a si. Cu thawn pehzom aw in ziang a ṭul hrih tiah cun ka hnen ih a rami a ti. Jesuh Khrih kha lamhla ih zum men a ngah lo. A hnen tiang rori pan a ṭul. Curuangah a hnen ih pan kan timi cu kan thinlung in khal amai hnenah kan nunnak, kan duhdawtnak, kan ruahsannak, kan zumnak, ziangtinkim kan thlarau, kan hmailam ih nunnak ding hmuahhmuah khal amai hnenah kan ap, kan hlan aw, cucu kan pan a si. Curuangah kan thinlung ih kan tumtahmi le duhdawtnak ziangtinkim khal Bawipa Jesuh hnenah kan ap ding, amah kan rinsan ding. Cutikah Jesuh pantu cu kan si. Kan ruang pumpi lawng pan kha a ngah lo ih, kan thinlung ih duhdawtnak siseh, kan rinsannak siseh, hmailam ih kan nunnak ding hmuahhmuah kan thlarau tiang amai hnen ih kan ap, kan pe, kan hlan, kan sum tikah Jesuh pan taktak cu kan si. Curuangah Jesuh kan zumnak khal a si ih amai hnen ih kan feh, amai hnen ih ra a timi kha kannih in kan ziangtinkim amai hnenah kan hlan aw ding, cucu amai hnen ih feh kan si. Cu thawi bangrep thotho ih thupimi cu ziang si ti le Jesuh Khrih in nunnak sang ka si a ti. Nunnak sang timi cu sanghlom amahte um men rero kha nunnak a si lo ih sang a si ruangah ei dingmi a si. Cumi tiang kan zum thei ṭul. Cuih nunnak sang parah kan zum ding ih, cuih nunnak sang parah rinsannak kan nei ding ih cuih nunnak sang hnenah kan ra ding. Cucu Jesuh ih a duhmi a si. Kannih Catholic zumtu, Catholic Khrihfa pawl cun hi thuhla pathum te hi a pathum in famkim tein kan thlun. Jesuh Khrih kan zum. Jesuh Khrih nunnak sang a si ih a hnenah kan ra ih kan ei kan co tikah Jesuh Khrih zumnak ah famkim te ih a zumtu le a hnen ih thlengtu le nunnak sang a ei ngahtu kan si. Curuangah hi Baibal ca tawite hi a thlun famkimtu, a pom famkimtu, a co thluhtu Catholic Khrihfa kan si. Ziangtlukin mi vanṭha, mi sunglawi kan si. Tui kan sim zo vekin kan kiangkap ah Khrihfa, Jesuh Khrih zumtu tampi an um ko. A ṭha. Jesuh Khrih hnenah an nun an hlan, an neihmi an thlarau siseh, Jesuh Khrih an duhdawt, an rinsan, Jesuh thuhla an sim, a ṭha. A pathumnak, Jesuh Khrih nunnak sang a si zia kha zum loin le Jesuh Khrih nunnak sang hnenah ra duh loin lamhla ah an tang thluh. Cucu kannih Catholic Khrihfa, Catholic zumtu pawl cun Jesuh Khrih kan zum ih Jesuh Khrih hnenah kan ra ih kan hlan aw ih nunnak sang nung amah ih in pekmi a ruang pumpi, a taksa le a thisen khal sang nungin a ei ngahtu, a co ngahtu kan si tikah Jesuh Khrih ih lungkimmi le Jesuh Khrih ih pekmi thuzirh famkim zet ih a cohlangtu, a pom ngahtu kan si. Mi vanṭha, mi sunglawi kan si Jesuh Khrih thawngin. Jesuh Khrih ih in pekmi kumkhua nunnuamnak siseh, thawhsalnak ding siseh, Jesuh Khrih ih in pekmi amai taksa, amai ruang pum khal co ngahtu kan si tikah, nehhnu san ih kan co dingmi laksawng khal a tumpi ih hi leilung tlun ih kan nun sung ih kan co reromi Bawipa ih thi le sa, Bawipa ih ruang pum nunnak sang khal a sunglawi tukmi nitin thlarau nunnak co ngahtu kan si. Thlarau nunnak kan ti cu kan thih hnu ih kumkhua nunnuamnak ih vancung ram ih a va co ding lawng kha ruat loin, hi leitlun kan taksa ih kan nun lai khalah kan taksa sungah kan thlarau kha a nung rero. Khai kan thih hnu ih kumkhua nunnuamnak a ngah dingmi thlarau hi, hi leitlun khalah kan hnenah a nung rero. Cucun thlarau nunnak sang a ṭul ve. Cuih thlarau nunnak sang cu Jesuh Khrih in amai ruang pumpi in pek ih cuih sang cu kan ei ngah, cuih sang hnenah kan ra pan, cuih sang parah zumnak kan nei. Ziang ruangah tile Jesuh Khrih ih ṭongkam a si ruangah. Jesuh Khrih ih in pekmi thianghlim sakramentum, Bawipa thisa, Bawipa ih ruang pum parah zumnak tumpi nei in hi sang nung hnenah ra uhsi, feh uhsi, hlan aw uhsi, sum aw uhsi. Sang nung kha zumnak thawn, upatnak thawn, ṭihzahnak le duhdawtnak thawn ei uhsi. Leitlun khalah Bawipa ih pekmi nunnak sunglawi a nei rerotu kan si ih, nehhnu san khalah Bawipa a thawhsal vekin nunnak ih thosal dingmi kan si. Amen.